Da guck, da, das muss, guck mal, das ist da. Ich glaub, also das Modell, das müsst mer nochmal ordentlich überarbeiten. Tät mich wundern, wenn die Person, die das da entworfen hat, getestet hat. Gucke, da ist es durch den Drücker. Hat's da Kante reingehauen. Ach Gott, der hat das.